menyambut merayakan Natal tahun 2025 dengan tema Natal, Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga, yang tertulis dalam Matius 1 ayat 21 sampai dengan 24. Dan subtema, kelahiran Yesus menjadi bukti bahwa Allah setia menyertai dan menguatkan setiap keluarga HKBP Serpong hidup dalam iman, harapan, dan kasih. Saya, Pendeta Sarlen Lumban Tobing, mengajak amang inang, naposo, remaja, dan sekolah minggu untuk mengambil bagian dalam seluruh rangkaian kegiatan Advent, Natal, dan Tahun Baru 2026. Biarlah setiap jemaat dapat merasakan suasana Advent, sukacita Natal, dan optimis dalam menyambut tahun baru dengan pengharapan untuk lebih banyak lagi kebaikan, keberhasilan, kesehatan, damai, dan sukacita. Untuk itu, mari kita dukung seluruh rangkaian kegiatan ini. Dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Rangkaian kegiatan Natal 2025 dan Tahun Baru 2026 antara lain ibadah Advent yang akan melibatkan koor dari setiap week dan kategorial. Natal kategorial terdiri dari kategorial sekolah minggu, kategorial remaja, dan kategorial amang. Kemudian, pada tanggal 26 Desember 2025, kita akan melaksanakan puncak perayaan Natal yang teknis pelaksanaannya akan diumumkan kemudian. Selain itu juga, ada juga ibadah malam tahun baru pada tanggal 31 Desember dan ibadah awal tahun baru 1 Januari 2026. Detail jadwal ibadat dan perayaan dapat dilihat pada spanduk yang telah dipersiapkan oleh panitia dan juga boleh dilihat di warta jemaat yang telah dibagikan melalui WA group dari week masing-masing. Kami mengajak amang dan inang semua untuk berkontribusi, mengirimkan partisipasi dana yang akan diberikan melalui sintua week masing-masing atau dapat juga ditransfer melalui rekening panitia. Untuk mempermudah pencatatan, dimohon setelah melakukan transfer, melaporkan kepada sintua week masing-masing. Dengan rasa syukur kepada Tuhan, kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih kepada amang dan inang dan seluruh jemaat atas partisipasi dan kontribusinya dalam kegiatan Natal tahun 2025 dan Tahun Baru 2026 ini. Biarlah dalam perayaan ini nama Tuhan semakin dipermuliakan dan kita semua dapat merasakan sukacita Natal dalam menyambut kelahiran Tuhan Yesus, Sang Juru Selamat. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, pinasahat ma tabe tu sude ruas ni huria na marpungu di Minggu Advent na paopathon sadari on. Selamat Advent ma di hita saluhutna. Selamat Advent ma nang di hamu parhalado ni hurianta. Andorang so tapungka parmingguon Advent na paopathon sadari on, tapagalap ma lilin Advent na paopathon, na somal digoari songon lilin surusuruan, na manggombarhon taringot tu hadameon, asa songgop ma tutu dame na sian Tuhan i di hita saluhutna. Ruas. Pinuji ma Tuhan i, Debata ni Israel, ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna. Dipatindang do di hita andung haluaon di bagas ni si Daud, naposona i. Di ari sadari on, tama hita mandok mauliate tu Debata, na sai mangaramoti pardalan ni huriana. Nunga sahat hita tu Minggu Advent paopathon, na managam do hita di haroro ni Kristus i, laho mamboan haluaon di hita. Asa malua hita sian parhatobanan ala ni dosa, songon i dohot sian ragam ni hasusaan di portibi on. Nuaeng pe, nunga jonok haluaon i, taparade ma rohanta laho manjangkon, taendehon ma Tuhan i naung ro mambuat tua i. Marende ma hita. marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marolopolop ma ho jala marlas ni roha, ale boru Sion. Ai ida ma, na ro ma Ahu maringanan di tongatongami, ninna Jahowa. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, na mandok mauliate do hami tu Ho sian nasa rohanami, ala disuru Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na paluahon hami sian dosa dohot hamatean. Hupangido hami, sai patiur jala rajai ma rohanami, marhitehite Tondi Porbadia i, asa unang kuk rohanami mida hamateanna i. Urupi hami, asa lam hutanda hami Ibana Raja naung ro i, sisombaon ni sandok jolma na di liat portibi on. Amen. Marende ma hita. Tangihon ma patik ni Debata, i ma patik parjolo sahat tu patik pasampuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i, ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Boha pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di ahu, na so mangalaosi patikki. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami, parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigoronnami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, sipangolu hami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdak, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Hata ni Debata, turpuk epistel di Minggu Advent na paopathon on, i ma sian Jesaya 62, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 5. Ala ni Sion ndang tarbahen ahu sip, jala ala ni Jerusalem ndang olo ahu pompaman. Paima binsar hatigoranna songon sondang ni mataniari, jala hatuaonna songon sulusulu na marsigorgor. Jadi didaoni angka bangso parbegu ma hatigoranmu, jala saluhut angka raja hamuliaonmu. Jala ingkon margoar ma goar na imbaru ho, sipaboa ni Ama ni Jahowa. Jadi, gabe tumpal hamuliaon ma ho di tangan ni Jahowa, jala tumpal harajaon di tangan ni Debatam. Ndang be goaran ni halak ho na tinadingkon, jala ndang be dohononna tu huta on, haluaonna. Ai goaronna ma ho, hasoloan ni rohangku do ibana. Jala tano i, naung marharajaon do ho, ai lomo do roha ni Jahowa mida ho, jala marharajaon tano i. Ai songon ringkot ni dolidoli mangaririt na marbaju, songon i do ringkot ni angka anakmu mangalului ho. Jala songon las ni roha ni pangoli mida na niolina, songon i do las ni roha ni Debatam mida ho. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Tuhanta Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinoguhon ni si Maria, na gabe galia sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pangomoan ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopaan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tatangihon ma tingting di Minggunta saluhutna. Parhalado HKBP Serpong pasahathon selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmanggion di bagasan joro dohot na patupahon parmingguan di bagas ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di Minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Tingting Minggu 21 Desember 2025. Na parjolo goar dohot topik ni Minggu. Sadari on, Minggu 21 Desember 2025, masuk ma hita tu Minggu Advent na paopathon. Advent lapatanna, paimahon haroro ni Jesus Kristus paduahalion. Topik Minggu sadari on i ma ditopot Debata do bangsona. Na paduahon tingting parbagason. Tingting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Ahmad Fadil Maulana, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong, ianakhon ni Amang Adang Hutmawan, Inang Nining Yuningsih, Wik Parserahan, dohot Win Martua Manalu, ruas ni GKPI Pakkat Resort Pakkat, boru ni Amang Abdul Rahman Manalu na hinan, Inang Friska Simamora. Pasupasu parbagason dipatupa di ari Selasa tanggal 23 Desember 2025 di Gereja GKPI Pakkat Resort Pakkat. Na patoluhon pelean khusus. Di ari Minggu sadari on 21 Desember 2025, di ganup parmingguon dipatupa dua hali papungu pelean. Pelean parjolo amplop na balau tu huria dohot tu pusat. Jala pelean paduahon amplop na violet laho mangurupi dana Natal HKBP Serpong 2025. Di ari Rabu tanggal 24 Desember 2025, di ganup kebaktian malam Natal dipatupa dua hali papungu pelean. Pelean parjolo amplop na balau tu huria dohot tu pusat, jala pelean paduahon i ma amplop na violet laho mangurupi dana operasional huria HKBP Serpong. Di ari Kamis tanggal 25 Desember 2025, di ganup parmingguon kebaktian pesta Natal na parjolo dipatupa dua hali papungu pelean. Pelean parjolo i ma amplop na balau tu huria dohot tu pusat, jala pelean paduahon i ma amplop na huning laho mangurupi dana pembangunan huria HKBP Serpong. Na paopathon, perayaan Natal Difabel HKBP Distrik 21 Banten tahun 2025. Perayaan Natal Difabel HKBP Distrik 21 Banten dipatupa di ari Selasa tanggal 23 Desember 2025. Rangkaian acara i ma pukul 9 penanaman pohon dan pukul 10 selesai ibadah maringanan di HKBP Lippo Karawaci. Tema Natal, Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Ibadah perayaan Natal on diuluhon Ompu i Ephorus HKBP, Pendeta Victor Tinambunan. Na palimahon Natal keluarga. Di ari Selasa tanggal 23 Desember 2025, patupaon ni hurianta do acara kebaktian Natal keluarga na dipatupa di bagas ni ruas ganup marsadasada. Acara Natal keluarga on nunga diparade hurianta jala disagihon marhite WA grup WIK masing-masing. Na paonomhon, parpunguan bodari Natal, pesta Natal na parjolo, pesta Natal na paduahon, dohot marulaon na badia. Parpunguan bodari Natal dipatupa di ari Rabu tanggal 24 Desember 2025, i ma pukul 16 marbahasa Indonesia, dohot pukul 19 marbahasa Batak. Di kebaktian pukul 19 WIB, laos diuduti do dohot marulaon na badia. Kebaktian pesta Natal na parjolo dipatupa di ari Kamis tanggal 25 Desember 2025 di tolu kebaktian. Na parjolo pukul 6 marbahasa Indonesia, pukul 11 marbahasa Batak, dohot pukul 16 marbahasa Indonesia. Di sude kebaktian pesta Natal i diuduti do dohot marulaon na badia. Kebaktian pesta Natal na paduahon dipatupa di ari Jumat 26 Desember 2025 pukul 18. Jala dung sidung kebaktian pesta Natal i diuduti do marhite penampilan sian angka seksi manang kategorial. Marhite on, hupio jala hupangido hami ma haradeon ni sude angka ruas ni huria laho mandohoti angka kebaktian-kebaktian Natal i. Jala husosoi hami ma angka ruas naung manghatindanghon haporseaon dohot na so hona RPP manang ruhut parmahanion paminsangon laho mandohoti ulaon na badia. Papituhon, Christmas Carol. Di rangkaian ibadah dohot kegiatan Natal di huria, patupaonta do panghobasion parpadanan na badia tu angka ruas na mangkaringkothon, khususna tu angka lansia dohot angka na marsahit menahun, i ma Christmas Carol. Ulaon i patupaonta ma di ari Jumat tanggal 26 Desember 2025. Ala ni i, tu angka ruas na mangkaringkothon pelayanan parpadanan na badia i, boi ma mendaftar tu sekretariat ni huria manang marhite sintua sel di WIK ganup marsadasada. Na paualuhon, pasahathon sipalas roha. Di ari Jumat tanggal 26 Desember 2025 pukul 18. Di kebaktian Natal paduahon maringanan di Gereja HKBP Serpong, naeng dipatupa ma pasahathon sipalas ni roha tu parhalado, sintua pensiun, ketua seksi-seksi, guru sekolah minggu, pendamping remaja, song leader, pemain musik, tim multimedia, tim kesehatan, inang na mabalu, anak yatim piatu, dohot BURT. Na parpudi, pasahat ulos holong tu ruas na marumur 70 taon. Di ari Minggu tanggal 28 Desember 2025 di kebaktian pukul 11, patupaon ni hurianta do acara pasahat ulos holong tu angka ruas ni huria na marumur 70 taon. Tu angka ruas naung marumur 70 taon i, asa menghubungi sintua wijk masing-masing. Songon i ma soara ni tingting sadari on, panghobasion, parhepengon, warta pembangunan, barita Natal dohot taon baru na dumasip, tajaha ma di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagihon di grup WA wijk. Nuaeng, pinasahat ma partingkian tu panitia Natal manang tu tim parkir, laho pasahathon taringot tu pengaturan parkir di kebaktian Natal HKBP Serpong. Horas amang dan inang dan adik-adik naposo pulung. Melalui kesempatan ini, kami dari Panitia Natal akan mensosialisasikan terkait lalu lintas kendaraan pada saat Natal maupun malam Natal. Amang inang dan naposo pulung, hampir setiap minggu di gereja kita ini, beberapa minggu terakhir sering mendapat komplain dari Blok O, dari warga Blok O. Jadi melalui kesempatan, karena parkir di bagian dalam, di sisi dalam, sehingga ketika amang dan inang parkir di situ, sering sekali mengganggu untuk warga yang tinggal di situ manuver. Minggu lalu kita tuh dipanggil RT dan untuk minta maaf. Jadi kami berharap melalui kesempatan pada saat ini, amang dan inang supaya menghindari parkir di area dalam Blok O. Kemudian terkait acara Natal, lahan parkir kita tersedia untuk mobil seperti yang selama ini di area gereja, pabrik, area Blok Teseng maupun juga di sebelah rumah dinas pendeta. Sedangkan untuk roda dua seperti kegiatan Paskah ataupun acara-acara besar kita pusatkan di Blok T. Kalau masuk di gereja kita ini kan kalau masuk dari arah masuk mobil itu Blok T, sedangkan keluar gereja itu area Blok O. Kalau biasanya kita parkir motor di Blok T. Kemudian selain di situ, bisa juga parkir motor di rumah dinas pendeta yang seperti biasa sudah kita lakukan selama ini. Nah, kemudian ketika amang dan inang masuk melalui area Blok T, baik motor ataupun mobil, mohon dibuka kacanya supaya teman-teman yang bertugas di tim parkir atau petugas parkir bisa mengenali. Kemudian masuk Blok T, langsung mohon untuk tidak drop off di area U-turn, karena kita menggunakan jalan itu bersama-sama dengan teman-teman kita Katolik juga, maupun juga dengan warga sekitar. Sehingga kami sangat mengharapkan kita bisa drop off di area parkir atau di lobi gereja atau di depan rumah sekolah minggu baru. Pintunya mengarah ke sisi jalan. Mohon kita gunakan tempat-tempat itu sebagai tempat drop off supaya mencegah antrian yang trafiknya akan sangat padat sekali. Nah, kemudian amang dan inang yang masuk dari Blok O, kami berharap di persimpangan ketiga, kalau selama ini kan kita sering sekali saling menunggu kan, karena kita sudah menggunakan parkir sisi jalan. Sehingga ketika mengarah ke gereja, jangan menggunakan jalan itu lagi. Di persimpangan ketiga kita bisa belok kanan, kita muter dari dalam, turun di seberang gereja, di sisi jalan seberang gereja. Kami berharap itu bisa dijadikan tempat drop off, kemudian masuk berjalan kaki ke gereja, kemudian ke area parkir. Itu untuk drop off. Nah, bagi yang menggunakan taksi online juga begitu sama. Kami berharap tidak drop off di pinggir jalan. Masuk aja melalui gerbang gereja, berharap turun di lobi. Kita kalau mengantri di dalam gereja itu lebih, apa ya, lebih memudahkan dan tidak mengganggu. Nah, amang dan inang, pada saat ibadah berlangsung, ketika lonceng dimulai ataupun bahkan sebelum lonceng, sekitar 5 atau 10 menit, ada kemungkinan gerbang gereja akan ditutup, sehingga amang dan inang tidak bisa melintasi. Jadi, gunakanlah tempat-tempat drop off seperti yang disebutkan sebelumnya. Jadi kalau parkir penuh, amang dan inang drop off di sisi jalan di depan rumah sekolah minggu baru. Dan kalau parkir masih tersedia, silakan ke area parkir. Dan kalau parkirnya penuh, kami akan mempersilakan amang dan inang untuk putar balik di U-turn dan mencari tempat parkir secara mandiri yang masih tersedia. baik di Blok O ataupun juga di parkir di sisi jalan besar. Kalau keluar dari Blok O itu, apa namanya, ada jalan besar yang mengarah ke Pospol atau ke tol. Di situ banyak parkir-parkir sisi jalan yang tidak mengganggu warga. Kemudian, kami berharap pada kesempatan Natal ini bagi Amang dan Inang dan teman-teman Naposo Bulung yang tinggal di dekat gereja, kita bisa menggunakan alternatif-alternatif yang lain, baik berjalan kaki ataupun menggunakan taksi online. Sehingga teman-teman yang dari keluarga yang jaraknya cukup jauh boleh memanfaatkan parkir yang tersedia saat ini. Kami menghimbau untuk Amang dan Inang supaya menaati tim parkir arahan, karena pada saat Natal nanti kita meminta bantuan dari security setempat, sehingga kita berharap Amang dan Inang tidak emosi ataupun marah-marah ketika mobil kita diarahkan. Mauliate. Marsangap ma Debata marhite KFOR Naposo Bulung. Tapapungu ma pelean tu huria dohot pusat, huhut marende sian Buku Ende nomor 40 ayat 1 ro di udutna. Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hamu amanami, inanami, nang angka naposo na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, hata ni Debata di hita di Minggu Advent na paopathon, i ma sian Evangelium Lukas, bindu 1 ayat 67 sahat tu ayat 79. Hujahahon ma tu hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Gok Tondi Parbadia ma si Sakarias, amana i, gabe manurirangi ma. Pinuji ma Tuhan i Debata ni Israel, ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna. Dipatindang do di hita tanduk haluaon di bagas ni si Daud naposona i, hombar tu na hinatahonna marhite sian soara ni angka panurirangna na badia i sian na robi. Haluaon sian angka musunta dohot sian tangan ni angka na mangkosomi hita. Laho mangasii angka amanta marningot padanna na badia i. I ma uarina na niuarihonna di si Abraham amanta i. Paboa lehononna tu hita, asa hita marhalado di adopanna i, so pola marhabiaran be, dung malua hita sian tangan ni angka musu. Marhabadiaon jala marhatigoran di adopanna i saleleng hita mangolu. Ia ho anaha, targoar ma panurirang ni na sung timbul, ai patujolo ni bohi ni Tuhan i do ho, paturehon angka dalanna, laho patandahon tu bangsona haluaon marhite sian hasesaan ni dosa nasida. Hinorhon ni pangasii ni Debatanta, ai binahen ni i do ro na binsar sian ginjang i manopot hita, laho sumondangi angka na hundul di bagasan haholomon, angka na nilinggoman ni hamatean, patongonhon langkanta tu dalan hadameon. I ma sahatna. Horas ma di hita amang inang. Di hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus nang songon i angka naposo, amang inang dohot angka dongan naposo, taingot dope uju dakdanak hita, molo di bulan Desember, di bulan Januari, ro ma angka tondong, ro ma angka sisolhot, keluarga, mulak pangaranto. Huingot hami ma uju dakdanak hami amang inang nang angka naposo, di bulan Desember, di bulan Januari, torop halak mulak. Ro ma angka pangaranto. Las roha, ribur ma huta i, apalagi ma adong muse diboan angka ole-ole, buah tangan. Ndang holan i amang inang nang dongan naposo, las roha ala mulak pe nasida annon tamba do jajan ake. Kan i do biasana nunga ditukari nasida i. Pecahan-pecahan dulu 1.000, diingot hamu dope amang inang logam, saya masih menerima logam itu 10.000 yang dilem dia ya, diikat langsung disatukan. I ma dilean. Jadi memang las do roha molo nunga di bulan Desember, di bulan Januari, marroan angka tondong saling berkunjung, ya kan? Diboan ole-ole, molo sian Batam, roka-roka ma on kan, las ma roha. Ndang hea adong. Alai sonari amang inang nunga adong be di warung-warung kan begitu ya, tidak harus menunggu lagi mulak pangaranto sian Batam. Alai molo sian Jakarta, aha do tahe amang inang ole-ole? Dodol Garut, ya kan? Molo nga ompung-ompung, apalagi molo nunga, apa namanya, gigi palsu, ya kan? Manat nama mangallangi. Sebenarnya suka, tapi takut. Gabe malua annon, kan itu ya. Jadi amang inang, las ni roha do molo ditopot. Sukacita besar bagi kita jika kita dikunjungi atau jika kita juga mengunjungi saudara-saudara kita yang kita kasihi. Molo di angka amanami, inanami nang angka pangaranto, molo boi dope mulak ake, Molo adong dope na boi sitopoton di huta, ba mulak ma. Unang ma nian alani parkarejoan, ya kan? Akan ada waktunya, tidak ada lagi alasan untuk pulang ke kampung. Karena apa? Tidak ada lagi yang ditemui, tidak ada lagi yang dijumpai. Alani do amang inang, godang do nuaeng halak pangaranto mulak. Ala ndang adong be dibereng nasida di huta i, mulak nasida laho mengukur tanah. Sibagion, naeng sigadison nasida. Makana adong komplain angka parhuta, ba mulak pangaranto, holan laho manggadis tano nasida do, diukur dia ma bagian nasida. Unang ma nian sanga hita songon i ake amang inang. Kalau memang masih bisa untuk saling berkunjung, saling untuk bertemu, marilah kita saling mendatangi, mengunjungi satu sama lain. Amang inang, di hamu angka dongan naposo, mansai las do roha molo pajumpang, mansai las do roha molo ditopot. Mungkin setahun atau sudah bertahun-tahun tidak bertemu, holan via WhatsApp, ya kan? Atau ada yang mungkin LDR-an, menunggu harus tahun baru dulu baru pulang, ya kan? Hanya lewat video call selama ini untuk bisa berkomunikasi. Tetapi tiba waktunya berjumpa, dan perjumpaan itu menghadirkan sukacita. Molo tahilala do songon i amang inang, boi pajumpang mangkorhon las ni roha. Tarlumobi ma molo ditopot Debata hita. Kalau kita saja bisa merasakan bahwa begitu sukacita jika dikunjungi, jika didatangi oleh saudara-saudara kita, tarlumobi ma molo Debata do na ro sian banua ginjang tu portibi on, manopot hita jolma. Adong do hita amang inang di bulan Desember, di bulan Januari annon, manopot halak na manghosomi ibana? Ada? Ro ma jo abah tu jabu ni tulang. Na so mangkatoi ahu dope, na adong dope hami berselisih paham. Adong do songon i amang inang? Ro ma jo bah tu donganku na sada an. Nunga saleleng sataon hami ndang marsiantoan. Ditopot. Saya rasa tidak ada amang inang. Maol, bangko. Tapi kita diajak pada saat ini mengingat, ro Debata, Raja, tu hita jolma pardosa. Bukan karena kita baik, bukan karena kita melakukan yang dikehendaki, alai alani mardosa do hita amang inang. Ala di bagasan dosa, kehancuran, kesusahan, penderitaan karena dosa, alani i do ro ibana. Nunga tahanciti rohana, nunga hansit rohana tabaen. Ala nunga hita manimbil sian hata ni Debata, nunga manimbil hita sian lomo ni roha ni Debata. Alai ibana do na ro tu hita amang inang. Somalna na marsala do na manopot halak. Tetapi ini tidak. Tuhan yang membuka jalan, Tuhan yang datang melawat, manopot hita angka jolma pardosa. I ma las ni rohanta amang inang. Sang Raja yang datang, Sang Raja yang hadir bukanlah hal yang biasa. Itu adalah tindakan yang luar biasa. Alani aha? Merendahkan diri, mengosongkan diri. Amang inang, di tengah-tengah kehidupan kita, di tonga-tonga ni parngoluanta on, status jabatan kita dapat menjadi penghalang kita untuk duduk diam dan menunggu supaya mereka yang datang. Status kita, jabatan kita bisa membuat kita, toe ma, nasida ma na ro. Ai tulang do au. Ai ompung do au. Ai bapatua do au. Songon i do hita amang inang, molo nunga ro isarana keluarga. Boha do pangkilalaonta molo ndang ro nasida tu jabunta, hape jonok do. Bereng ma na si beretta i, so pola ro ibana tu jabu ninna. Apa salahnya kalau tulangnya juga yang datang ke rumah itu? Na mulak do ho bere, aha diboan ho, i do kan amang inang? Tapi terkadang ada jabatan, status yang membuat kita duduk diam menunggu supaya kita yang didatangi, supaya kita yang dikunjungi. Alai marhite jamita di sadari on, Raja do na ro manopot hita jolma pardosa. I ma na mamboan hita amang inang. Kalau masih bisa saling mengunjungi, kalau masih bisa saling mendahului, mari kita duluan yang datang mengunjungi mereka. Mari duluan kita yang manopot nasida, unang tapaima. Merendahkan diri kita. Unang alani status jabatan. Tapi mari kita mengingat kasih Tuhan. I ma na pasadahon hita amang inang. Di hamu amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, ro Debata manopot bangsona, ro Debata manopot hita, mangkorhon las ni roha. Dan tentunya amang inang, kehadiran Tuhan membawa pengharapan. Jala i do na taigil muse kehadiran ni angka para pemimpin-pemimpin. Mungkin kita sama-sama mengetahui kabar Presiden Prabowo, pemimpin di negara kita ini yang mengunjungi Aceh, Padang, Sibolga. Tidak dapat dipungkiri bahwa angka donganta na disa pe tamba do hagogoon ni nasida, ala nunga ro be presiden mamereng nasida. Alai unang ma nian holan na ro, tapi ada tindakan nyata. Karena Tuhan datang dengan tujuan. Tuhan Allah datang ke dunia dengan tujuan. Adong do tujuanna, adong do misi visina. Aha do misi visina? Didokkon do nangkin amang inang di ayat 68. Ditopot bangsona jala dipatupa haluaon. Kedatangan Tuhan Yesus, kedatangan Allah di dalam diri Kristus Yesus ke dunia dengan tujuan menyelamatkan, membebaskan, meringankan, memberikan pengharapan, kekuatan. Boha do? Tamba do gogo molo nunga ro sintua tu jabumuna amang inang? Boha do? Manang gabe beban do di hamuna? Annon amang inang, adong do dison hasomalan ro ruasna tu jabu sintua martaon baru? Adong, angka amanami sintua, adong do ruasmuna sada manang dua halak na ro tu jabumuna manopot hamu mengucapkan selamat Natal dan tahun baru? Songon na ragu-ragu do nasida. Kalau Amang Jack, Amang Sintua Jack, ada Amang dari WIK Betani? Manopot. Kedatangan Tuhan dengan tujuan. Kedatangan para pemimpin-pemimpin kita pun ke Aceh, ke Sumbar, ke Sibolga, jangan kiranya hanya pansos ya dikatakan ya, hanya untuk hal yang lain. Tapi bagaimana kehadirannya nyata, bertindak dengan nyata, memberikan semangat, bukan malah menekan, bukan malah untuk membuat semakin berat beban kehidupan. Alai membawa kelepasan, patupa haluaon, membawa harapan, solusi, pemulihan, pembebasan dari penderitaan, dan memberikan kekuatan kepada setiap orang. I ma amang inang diigil sian hita. Bagaimana kehadiran kita memberikan semangat bagi orang lain? Bagaimana kehadiran kita memberikan pengharapan bagi orang lain yang tadinya dia belum berjumpa dengan kita, sudah ada di ambang putus asa, alai pajumpang ma nasida dohot hita. Gabe tubu ma las ni roha, gabe lam margogo ma ibana, laho manguduti ulaonna. Unang ma nian pajumpang halak dohot hita, gabe lam borat pangkilalaonna. Atau sama seperti contohnya mengunjungi orang yang sakit, amang inang, aha sahitmu eda, amang, dipaboa ma. Lam dipaborak-borak muse, na ro on ma. Ndang hata apul-apul, tetapi malah, bah, songon i do helanami, songon i do laenami, mate do ujungna, ninna muse kan? Lam borat ma pangkilalaon nasida. Tapi bagaimana kita untuk menghadirkan itu, amang inang? Datang dengan tujuan, hadir dengan kebermaknaan. Jangan datang tidak punya tujuan, jangan hadir tapi tidak memberikan makna. Di hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, Allah Bapa yang kita sembah dalam Kristus Yesus tidak jauh di surga, hanya duduk diam mengamat-amati penderitaan kita, tetapi Tuhan kita adalah Tuhan yang turun dan hadir di tengah-tengah kehidupan ini. Dia tidak lagi jauh, tapi Dia berdiam di tengah-tengah kita. Kehadiran-Nya bermakna memberikan keselamatan dan menyelamatkan. Kehidupan kita ini, amang inang, berubah-ubah. Tidak ada yang pasti. Suka duka silih berganti. Naik turunnya kehidupan ini membuat kita terkadang mau menjerit, mau berputus asa. Mungkin juga sampai saat ini relasi rumah tangga masih juga tidak harmonis. Kekuatiran terhadap masa depan anak-anak. Mungkin sampai saat ini juga masih bergantung kepada obat supaya tetap sehat, supaya tetap bisa kuat. Bisa juga amang inang, kehilangan yang dirasakan. Bencana seperti yang dialami oleh saudara-saudara kita yang ada di Aceh, yang ada di Sumbar, yang ada di Sibolga. Begitu berat kehidupan, beban yang kita jalani. Angka naposo pe, godang do bebanna ke. Godang. Ya kan? Banyak. Ada tadi saya lihat status, begitu banyaknya beban pekerjaan sampai lupa untuk menikah katanya. Songon i do hamuna? Daong? Masih tetap ingat ya untuk menikah ya? Masih tetap ingat lah. Karena di akhir-akhir tahun kayak gini ya dinantikan orang tua, kalau pulang jangan sendirian. Diboan ma nian, kan gitu ya. Bagaimana kita diajak amang inang di dalam kehidupan yang tidak baik-baik saja, tapi kita merasakan Tuhan melawat kita, Tuhan hadir, Tuhan bekerja, Tuhan menolong kita dan membantu kita. Di semua keadaan itu Tuhan hadir bekerja, melawat kita, menolong kita, menguatkan kita, dan menghadirkan harapan-harapan. Tapangkilalaon do i di parngoluanta sahat tu tingki on, apakah kita merasakan Tuhan hadir di dalam kehidupan? Seperti tema Natal PGI, Allah hadir menyelamatkan keluarga. Toho do dipangkilalaon angka ina, ama, ianakhon, ro Debata di tonga-tonga ni keluarga nasida? Manang sahat tu tingki on holan na marbadai do? Manang sahat tu tingki on pe amang inang, bapana ndang hea marminggu dope? Atau juga yang lainnya? Masihkah kita merasakan Tuhan hadir melawat kita? Tuhan hadir untuk menolong kita. Cara Tuhan melawat kita, amang inang, cara Tuhan menolong kita berbagai bentuk dan tak terduga. Dan kita juga perlu peka untuk menyadari semuanya itu. Di hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, panurirang Zakaria mengalami lawatan Tuhan. Dipangkilalahon ibana do Debata manopot keluargana marhite lahirnya Yohanes Pembaptis. Tetapi kita lihatlah bahwa di dalam nats kita saat ini, apa yang menjadi pujian daripada Zakaria? Apakah karena anaknya lahir? Tapi pujian daripada Zakaria yaitu adalah pinuji ma Tuhan i, ditopot bangsona paluahon jolma. Bahwa sukacita daripada Zakaria adalah karena Tuhan datang untuk menyelamatkan manusia, menyelamatkan kita. Amang inang, sering do hita mamuji Debata ala ni aha? Ala adong di hita yang kita dapat. Tetapi Zakaria tidak semata-mata karena anaknya saja. Karena kehadiran anaknya Yohanes menunjukkan bahwa Sang Mesias sungguh datang untuk menyelamatkan mereka. Puji-pujiannya kepada Tuhan. Puji-pujiannya hanya kepada kemurahan Tuhan. Zakaria tetap mengimani bahwa anaknya yang dianugerahkan oleh Tuhan untuk tujuan dan rencana daripada Tuhan, gabe perintis, sitotas nambur ninna. Laho patandahon Debata, molo didokkon nangkin amang inang di ayat 76, ia ho anaha targoar ma panurirang ni na sun timbul. Ai patujolo ni bohi ni Tuhan i do ho. Patujolo ni bohi ni Tuhan i do ho. Bagaimana Yohanes hadir sebagai perintis jalan untuk memperkenalkan Kristus Yesus. Kita tahu amang inang bahwa Zakaria beberapa bulan dia bisu. Bukankah seharusnya dia sebagai imam, dia melayani, mengandalkan suaranya, tetapi karena ketidakpercayaannya akan berita yang dibawa oleh malaikat, dia bisu. Dan kemudian ketika lahirlah Yohanes, siapakah nama anak ini? Di situ Zakaria menuliskan namanya Yohanes, kemudian di situlah dia bisa berbicara kembali. Dia merasakan lawatan Tuhan. Dia merasakan Tuhan hadir di tengah-tengah keluarganya. Naeng ma nian amang inang hita sude. Ndada holan si Zakaria na mangkilalahon Debata mangula di tonga-tonga ni keluargana. Alai hita ganup marsada-sada. Walaupun sampai saat ini amang inang belum berubah keadaan hidup, belum juga amang inang beban kehidupan kita itu berkurang, tetapi tetaplah menyadari dan mengimani Debata do na gabe dongannami. Debata ndang manadingkon hita. Seperti dikatakan tadi, di bagasan na holom pe sondang ni Debata do na ro amang inang. Tuhan tak pernah meninggalkan kita di tengah-tengah kehidupan ini yang penuh dengan kegelapan atau penuh dengan kesusahan ataupun kesulitan. Dan kemudian juga amang inang, haroro ni Debata, ditopot Debata hita laho pabadiahon hita untuk membimbing kita hidup di dalam kebenaran. Sebelum Tuhan datang, di bagasan habiaran do hita. Tetapi ketika Kristus datang, relasi kita dengan Dia diperbaiki sehingga kita datang penuh dengan sukacita. Kita datang menyembah Dia. Kita datang untuk memuji Dia. Nuaeng amang inang, nunga diboan Debata be sondang i tu hita. Olo do hita mian di hatiuron i? Maukah kita tinggal di dalam terang itu? Molo didokkon nangkin, halak na mangolu di bagasan hatiuron, hasonangan nama parngoluanna. Damai sejahtera yang akan diterimanya di dalam kehidupan ini. Di hamu amanami, inanami nang angka naposo, marilah kita menanti-nantikan Tuhan ini dengan penuh pengharapan yang kuat. Seperti lagu yang dinyanyikan oleh naposo tadi ya, itu berangkat dari Yesaya berapa? Yesaya berapa? Ada yang tahu tadi? Yesaya 40 ya? Ayat 29 sampai 31 ya? Iya. Ringkot do tong diboto hamu i kan? Ndang holan mangendehon, karena kebanyakan memang puji-pujian itu diangkat dari firman Tuhan. Begitu. Dan terkadang kan kita lebih ingat amang inang, taringot tu hata ni Debata molo diendehon kan i do. Nah, tapi kalau misalkan mungkin lebih sulit ketika narasi, tapi ketika dinyanyikan lebih mudah untuk diingat, ya kan? Dikatakan tadi apa di situ amang inang? Siapa yang menanti-nantikan Tuhan, semakin tambah semangatnya, iya kan? Semakin tambah kuatnya. Begitukah kita sampai saat ini menanti-nantikan Tuhan, semakin tambahkah kekuatan kita, semakin tambahkah semangat kita, semakin takutkah kita melakukan dosa, atau malah jadi kendor? Di sini pula pencipta lagunya ya, si Rivaldo. Layanilah Tuhan, jangan kendor katanya kan. Kita menanti-nantikan Tuhan ini tidak dengan hal seperti itu, tapi menanti-nantikan Tuhan malah kita rasakan semakin kuat, semakin bersemangat. Apa yang kita nanti-nantikan amang inang? Molo disungkun angka amanami, inanami, na adong ianakhonna nunga umur 30 taon, hela ma nian na ro i do kan? Parumaen ma na ro nian i do kan amang inang, dinanti-nantikan. Jangan jemu-jemu amang inang, sabar. Unang gabe gale hamu, tetaplah kuat, tetap semangat. Nunga hudokkon hami, hamu ma na marbesa, na i godang do, torop do hita dison angka ruas kan i do. Apalagi sintua, amanami, inanami sintua pe songon i do holso-holso ni nasida. Dipaboa ma tu hami kan, hami pe tong do kan. Nah, hudokkon hami do, hamu ma marbesan i do kan, asa mura-mura, asa unang maol-maol amang inang. Apa yang dinantikan oleh orang-orang yang dalam keadaan sakit, kesembuhan, tapi sampai saat ini belum juga, tetap semangat. Karena dengan semangat itu saja pun kita sudah semakin tambah kekuatannya. Unang gabe gale. Apapun yang kita nanti-nantikan amang inang, seperti lagu dari naposo tadi. Semakin kuat, semakin semangat. Karena apa? Tuhan itu pemberi harapan pasti. Tuhan bukan pemberi harapan palsu. Dia pemberi harapan pasti seperti dikatakan tadi amang inang. Apa yang dijanjikan kepada Abraham, itu juga yang dinyatakan sampai saat ini amang inang. Tuhan tidak pernah mengingkari janjinya. Tuhan itu tidak pernah berubah. Dia tetap setia kepada janjinya. Dan juga yang terakhir amang inang, keselamatan kita bukan karena kekuatan, tetapi dikatakan tadi keselamatan kita alani asi ni roha ni Debata. Holan alani asi ni roha ni Debata do Dia mau datang kepada kita untuk kita diselamatkan. Oleh karena itu, di dalam masa penantian ini, janganlah kiranya hanya lampu yang ada di pohon Natal ini yang terang, atau juga nanti malam, Amang Inang, kita lihat juga di pohon-pohon yang di sekitaran gereja, tambahnya lampu-lampunya di situ. Biasanya kalau Natal memang semakin bertambah terangnya. Unang ma nian holan lampu na terang. Alai rohanta, parngoluanta pe semakin terang juga, Amang Inang. Salah satunya seperti apa? Seperti yang dikatakan tadi sama tim keamanan. Unang adong annon, Amang Inang, di tanggal 24, di tanggal 25, di grup parhalado, pesan yang diteruskan oleh Amang Sintua Juhari Pangaribuan. Ada warga yang komplain, karena apa? Mobilnya pas di depan pintu rumah warga, nggak bisa masuk, ya kan? Atau yang lain-lainnya, Amang Inang. Biarlah sukacita Natal kita tunjukkan dengan taat kepada aturan, mau diarahkan, Amang Inang. Molo nunga songon i, Amang Inang, na ro tu grup parhalado, udahlah. Moru do las ni roha ni parhalado marnatal. Alani aha? Berelasi dengan warga, jadi ada gesekan. Karena itu mari, Amang Inang, semua kita di sini, semoga nanti di tanggal 24, di tanggal 25, bukan kita pelaku-pelakunya, ya kan? Jala tatangiangkon ma angka istilah nuaeng on, Kristen napas, Kristen Natal Paskah yang muncul di tanggal 25, 24, ya kan? Mungkin mereka tidak mendengarkan saat ini karena mereka datang tanggal 24, tanggal 25. Diboan muse ma mobil nasida, kan? Ya kan, begitu ya. Semogalah kita doakan, Amang Inang, mereka dipenuhi dengan Roh Kudus. Asa unang gabe pangambati. Asa unang alani nasida gabe ada yang tidak baik nanti di tanggal 24, di tanggal 25. Jala marhite haroro ni Debata tu hita manopot hita, Amang Inang, denggan parsaoranta tu Debata, jala denggan ma parsaoranta dohot dongan jolma, nang songon i denggan parsaoran ni gareja HKBP Serpong dohot huria manang masyarakat yang ada di sekitar ini, Amang Inang. Semakin lama semakin bertambah, Amang Inang, jemaat-jemaat kita di sini. Semakin banyak yang bawa mobil, ya kan? Lam martamba-tamba do pasu-pasu ni Tuhan di keluargamuna, ke? Ya kan, Amang Inang? Tapi marilah kita jangan menjadi batu sandungan. Mari kita taat kepada tim keamanan nanti, juru parkir, supaya boleh berjalan dengan baik sukacita Natal kita pada tanggal 24, 25, dan juga di tanggal-tanggal selanjutnya, Amang Inang. Mulak ma hamu, jala haporsea hamu ma, ndang sahalakku manaon na masa on. Alani aha? Ro do Debata manopot, ro do Debata di na laho mangajari, manogu-nogu, mangalehon las ni roha dohot pangkirimon. Amen. Martangiang ma hita. Debata Jahowa na husomba hami di bagasan Kristus Jesus Sipalua hami. Nunga ro Ho ale Tuhan tu portibi on di na laho paluahon hami, mangalehon pangkirimon di hami. Padengganhon parsaorannami dohot Ho, nang songon i padengganhon parsaorannami dohot dongannami. Patar ma i Tuhan di parngoluannami siganup ari. Jala tongtong ma ale Tuhan, hupakilalahon hami na ro do Ho manopot hami. Ndang hea ditadingkon Ho hami Tuhan sahalaknami laho mandalani ngolu-ngolu on. Marragam na masa, na boi sipata mambaen gale hami Tuhan. Alai molo nunga huhaporseai hami Ho, Debata Immanuel, na tongtong do Ho rap dohot hami ale Tuhan, tarbolus hami do i sude. Jala margogo hami mamolusi ale Tuhan. Jala huhaporseai hami ma, sangkap na denggan do na pinatupam di parngoluannami. Naeng ma nian Tuhan, hami ganup marsada-sada mangkilalahon songon dia Ho mangula di tonga-tonga ni keluarganami. Songon dia Ho Tuhan mangurupi hami, ndada holan Zakaria dohot keluargana na mangkilalahon i. Alai naeng ma nian rap hami disi mangkilalahon. Molo tung pe Tuhan sipata ndang peka rohanami, haporseaonnami, sungguli tongtong rohanami on Tuhan. Asa boi hami mangkilalahon huasomi di parngoluannami on. Pargogoi ma ale Tuhan angka ruasmu na di bagasan parsahiton, nang na di bagasan habot ni roha, nang manaon angka haporsuhon, borat angka pergumulan ni ngolu ni nasida. Lehon ma Tuhan apul-apul tu angka ruasmu na di bagasan habot ni roha, margogo nasida. Jala tongtong ma Tuhan lehon pangkirimon tu angka ruasmu, na sai tongtong dope paima-imahon sahat tu tingki on marhite tangiang na pinasahat nasida. Ndada Ho Tuhan mangalupahon hami. Ditatap Ho do hami Tuhan sian harajaonmi. Jala ro do Ho Tuhan mangurupi hami sude, mangalehon na ringkot di hami. Ale Tuhan, huboan hami ma barita na uli on tu bagasnami ganup marsada-sada. Gabe hagogoon ma on di hami laho mamolus ari-ari na nilehonmu dope tu hami. Ale Tuhan, marlas ni roha do hami ala tongtong dilehon Ho Tuhan ganjang ni umur tu angka ruasmu. Ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan, martamba ma las ni roha nasida, margogo ma nasida mangulahon angka na denggan. Jala gabe puji-pujian tu Ho ma Tuhan ganup na niulahon ni nasida. Nang songon i ale Tuhan di angka kegiatan-kegiatan huriam, Ho ma na mangalehon hasada ni roha di hami ganup marsada-sada ale Tuhan. Asa denggan sude angka kegiatan, gabe hasangapon di goarmu, gabe las ni roha di hami nang songon i gabe las ni roha dohot angka masyarakat sekitar ni hurianami on ale Tuhan. Nang songon i ale Tuhan molo adong ruasmon ale Tuhan, di na laho berencana mulak tu huta, ramoti pardalanan ni nasida. Di bagasan las ni roha, di bagasan hahipason, boi pajumpang dohot keluarga ni nasida na di huta. Jala mulak pe nasida muse di bagasan pangaramotionmu. Tangihon ma Tuhan tangiangnami on, na hupasahat hami di bagasan Kristus Jesus Sipalua hami. Amen. Tapapungu ma peleanta, huhut ma hita marende. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sia na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Amen.